chakri phainai khabai kubai lamsugo. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Bubagra ayuk lokthung. Thansa mari ayuk lokthung. Tipra Motha. Hambai. Borokno phai kaham kisa. Phai kaham, bo khabai kubai lamsugo. Tini Harbotuli ADC village o CPM tai BJP yakarwi 15 family ni prai 40 voter ni eba phai chini Tipra Mothano hamjagwi romha. Basically, mela hambai marogo chini agini kwbangma chini humjak chini borom gwnang tini phai subaijak, tini bono swkang phai di sanai. Bo swkang ba mela subai khe abo chini loge phaikha Bishnu Kumar Tripura. Tai bono mela hambai marogo Arun Kumar Tripura, bo dirghodin CPM no lorai khlaimani por bo tini chini swkang aige bono bo swkang aige nang tini request laio. Bono. Tai bini loge tongo kwbangma leaders. Chwng tini mela mela hambai marogo bubagrano tini naikolwi, tini bubagrani thansano naiwi, tini Greater Tripurano hamjagwi, CPM BJP yakarwi phainai rokno chwng khabai kubai lamsugo. CPM BJP. Bethake belai no hambai. Tini ro Harbotali o phai manjakha angbo. Khe Harbotali ni roni lugo rokno, roni takhuk bukhuk rokno jotono aini hambai yapharo, akhe tini o je chini Tipra Motha ni bubagrani thansani marino hamyogwi ro chongbai baksa phaiwi thansa o phaikha, CPM akhe BJP no yakarwi Tipra Motha 15 family prai 40 voter ni upor tongo, omo Tipra Motha o thansani mari phaikha borok, borokno aini kha bai belai no hambai yapharo, akhe tre boro o je chini tini o phainai joto takhurokno bo ang hambai yapharo, chini Tipra Motha ayuk lokthung, bubagrano chwng tere belai belai hambai riwi no aini kok bo phari. Tabuk bo sir kubun bodolo je tongnai rok borokni borokno tamo sanai nwng tamo kokrok kwcharnai? Kubun bodolo tongwi tabuk je hamya samung khai tong, borokni, borok tamo sana muchung? Borokno koini naio, borokno request kheo, jara bibinno party o tao je tongnai rok, borok dabi dawano twi borokni bukhrugo je tongmo, abono khui chini o hani bwsarokni song song thanani chini generation bai chwng bo hani nangmano chwng bono siwi bono Tipra Motha o phaiwi bubagrani tola o phaiwi thansa khe chubanani ang kabao borok jate chwng bai baksa phaiwi bwskangni andolono tongsai phainani ang kabao.